No, nos no ta konsiderá ku e ekspreshon ei tin algu di ber mes di Kámara di Komersio. Mi a bai skucha e interview, e tin te maken over di e BBO. Anos di Kámara di Komersio no a bisa nada over di BBO. Nos pasó e punto mi ta kere ku ta fastioso ta ku bo ta bisa al fin al kabo komo un minister ku bo ta informá òf eduká e pueblo robes. Mi por bisa ku kuminsamentu di aña a kuminsá, nos a haña dos reunion, un na febrüari, mi ta kere e di dos na mei, na unda nos a haña informashon di DIMP ku tabata over di BTW. I mi ta kere ku tur ku kada biaha ora nos a papia e punto ku nos a menshoná hopi over di dje ta BTW, ku e tempu ta bira kòrtiku. Anto e ora a disidí di djis hisa BBO pasobra nan mester entrada. Anos komo gremionan huntu KVK ku e otronan a traha un rapòrt di level playing field na unda a bin ku sugerensianan kiko por hasi pa solushoná e problema finansiero di gobièrnu. I mi ta weta un punto ku ta bai wòrdu ehekutá per yan'e yüni ku ta bin ta e BBO ku ta bai wòrdu pone na e border, manera nos ta bisa, na frontera di e parti ei. Pero resientemente, tur e tempu ei, mi por bisa lástima nos no a sinta ku minister di Finansia e aña aki, pero nos ta sinta ku minister di presidente papia over di e situashon finansiero i kiko ta e solushonnan komo Kámara di Komersio. Nos sinta ku minister di Ekonomia over di e parti aki. Pero over di e BBO eigenlijk nos no a vociferá nada. Mi ta kere tur hende sa mi puntonan ku ami ta komentá riba dje komo Kámara di Komersio ta e direkteur groot aandeelhouder, e salario ku kada direktor awor ta obligá di duna su mes. Ya di e parti ei nos ta weten ku mester un tiki loke nos ta yama tweaking paso esun ku ta bai tin efekto finansiero hopi grandi di esaki ta tur e negoshonan chikitu, small business. Small business ta 70% di nos negoshonan, nan ta bai sinti e. Pasobra ta e kompania ku tin un entrada di 100.000 florin, esei ta e kompania ku ta bai sinti e salario ku nan ta papia di dje. Nos a wak ku a konsekuensia di nos karta ku nos a manda tin algun kambionan ku a wòrdu hasi. Pero di e parti ei esei mi a skucha minister tambe den e interview, minister a bisa ku el a lesa tur karta di tur hende, el a hasi adaptacionnan. Dus nos punto nunka tabata ku e BBO, nos punto ta ku e tax reform, otro partinan ku tin di haber. Dus mi no ta kere ku e komentario tin algu di haber ku Kámara di Komersio.